Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Lourdes adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May saak abalo, ngem nagayatak manen iti may kadwa agundaway. Ngem dagiti anak ko ti kang runaan atubeng iti relasyon mi kini Berto. Bueno papagayam, intay denggen ti panakay drama ti pakasaritaan ni Lourdes. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Sige, Lourdes. Agtakada akon. Umayak tumanan intun bigat, tapno sarongkaran ka. Ay ayatan ka unay. Katagan anad ka kumaakanayon. Alawanan. Agan anad kamot itidalan mo nga agawid. Ay ayatan kamot unay, Berto. Ay unay naya, dagiti nataangan. At dapay ati o da teenager. Suron kon. Kita kayo man lang. Madlaw akontra dagiti anak mo iti relasyon ta. Ipagarup da ngamin, asaan ka anapod no kanyak. Gaputa may saak abalo. Idinto ta si ka kat awan anak mo. May saak abaro. Uray man. Ta saan mat nga ginadayo ti taon ta. Bayam. Ipanaknak ko kadagiti anak mo. Anapod no akan ka. Wow! Nagimas ti sidaan, mama. Sa balila at talaga ti inspirado. Ay na, labliading ko. Di mon pasablugan ni mama. Tanagalas. Alakit din, mangantayo pa'y. Sa tay to pagsasaritaan ti may papan iti dayta. Apay, mama, kaya tso ka di pa'y ti makiasawa? Mangantayo pa'y. Madamdaman to na song batak dagiti saludsudyo, anak ko. O, ala anak ko, agtugaw kayo. Tasong batak dagiti saludsudyo itay. Nasyak, mama. Awan parikot kanyak iti relasyon nyo kani Uncle Berto. Awan mo't asawa na, tabarupay. Samaysa, manumutan at awan anatay day di papa. Agyaman anak ko. Siyakmat, numabalbalin la ko ma. Uray saan kayon ang makiinayat pay. Tadadakkel kami matan nga anak yu. Mama, naalas akitain amaki ayan-ayat kayo pa'y iti dayta nga edad yo. Masurunak ka dagiti sao dagiti tao kada kayo. Isuapot din nyo kumantian nyaman a relasyon nyo kina Uncle Berto. Anak ko, bayan nyo ko mga ipanaknak ni Berto anapod no, ti panagayat na kanya. Basta, kontraak iti relasyon nyo iti daydi alakay. Sa maysa, saan ang mapagtalkan ti rupa na? Da kayo mat, Manong Ramil, Manang Gemma. Di yu kumamat saktan tirik na ni mama. Ay na, narabyan tamot na nagahawid anak ko. Naganasan tamit ngamin iti nakis-istorya kadagiti kakasinsin ko, mama. Masabat tamot ti kaanakan nila kay Berto. Paimanta ka saritak. Ramil anak ko. Anya nga iti ibagam kan ko na. Mabit man lang, Manong Melchor. Ada ibagak. Apay ka di Ramil, anyat ibagam. Pagbagaman ni uncle mo, tadaywanan ni mama. Amok tumit lang at kinabak ng laang ni mama ti alalmanen na. Ramil anak ko. Anya ka din dagit nga ibagbagam. Bye-bye andak lang, mama. Takayat ko nga iparupa iti daytoy atao. Adyak kayat ti uncle na aparaken ka. Anya? Nagalas mat gayam ti pagkitkitaamon kan ni Uncle Berto. Ramil, nunabak nang kayo, at damat kinabak nang ni uncle ko. Gaputa nag-abroad idi. Adda pa'y negosyo na. Adulamin da kita kay bagbagam. Basta idanon mo kini uncle mo Aberto, ti amin nga imbagakin ka. Ramil. Won, matungpal, Apo Ramil. Nakadanon tan dito'y balay, Ramil. Mama. Diyak magustuhan ti inaramid mo itay kini Melchor.
Nasakit ti panagsasaom iti ulitag na. Saan ka pinadakkel tapno agbalin a bastos? Talaga gayam nga isakit yu day, alakay, mama. Uray kitaan nyo, pudno amin dagiti imbagak. Awan to tinasaya at pagtungpalang ti pannakirelasyon nyo kenkwana. Agyaman na, Lourdes. Tanaka umay ka ita dito yung restaurant. Kunak no di na kung pasgan iti awis ko ken ka. Apay kit din na saan. Napatag ka unay kanyak, Berto. Aywan kayam. Pasensya kan iti anak ko ani Ramil, ha? Diyak man amo no apay matinakas ti ugali na. Sikala ko man ti mangidanon iti dayta iti kaanak kam ani Melchor, ha? Kinapudno na. Nakapungtot ti kaanakak, gapu iti napasamak. Ngam kinasarita kon. Imbagak, nga ipanaknak ko kadagiti anak mo. Anadalos ti panggap ko. At talaga, anapudno ti panagayat ko ken ka. Siyak ti mababain, gapo ka dagiti aramitan dagiti anak ko ken ka. Nang runa, ti inaunaan ni Ramil. Bayam laeng. Tinasaya at agkalay sa takit din. Tabarang no aramidin tarita. Kat mamati dagiti anak mo at talaga nga ayayatan ka. Sigurado ka iti dayta? Wen, kat sapay la kuma, ta umanugot ka. Apay kit dinasaan. O sige, kasarita ta dagiti anak ko, may papan iti plano ta. Gemma anak ko, ingka man gumatang ija store. Kurang matgayam tinagatang ko nga ingredients to ilot-luto. Apay ngamin ay nagado dagiti ilot-luto yung mama. Ada ka di okasyon? Awan, basta mapankan iti pangibabaunakan ka anak ko. O sige, urayan yung arod biitan mama. Ay, adan samot sa nga ili ni mama inton madamdama. Iso ang nagaduunay ti ilot-luto na. Ay, inak man lagatangan ng ti pagatgatang na ija isto. Uncle Berto, agrubrubuat ka mat? Wen, kaanakan. Tamapanak man ije balay de antim Lourdes. Mabalin ti sumurot, Uncle. Nagpintas gayam ni Jay mga anak ni Auntie Lourdes. Nakitak ija store. Ay loko ka. Agayat kan samat iti anak ni antim Lourdes. Ngam awan matkit di tidakas na. Ngam iti sabalin tong aldaw ti panang pasyar mo kenkwana. Saan pa'y nga ita? Napatag ti pagsasaritaan mi. Ipakada kon ti panagkalay sami iti inada. Nakasaganan ti makan. Ngam urayan tayo biit ti nga ilik. Taad da ibagak kada kayo inton madamdaman. Siya kon ti mapan mangkita. O sige anak ko. Naimbag arabiim, iha. Ay, kastamat Uncle Berto. O sige, sumrak kayo Ala, umay ka dito, Berto. Agtugaw ka mutan. Taglalang lang tayo amangan. Anya? Naikatan ti ganas ko amangan. Jak kayat akasango da ito'y alakay. Agtugaw ka, Ramil. Saan ka pinadakkel ng agbalin abastos? Manong, mangan tayo kumapay mo't Kan di mo nga minan lapdan da mama kan Uncle Berto. May sakamat. Sana mabalin. Yan tangay agpilit kayo, mama. Agpili kayo nga rod. Siyak nga anak yo, weno da ito'y alalaki. Mama? Manong! Baybay antayo nga minan da mama kan Uncle Berto. Amangan no at dapay da ka sa mapasamak ka ni mama. Jakun kayat deto'y amapaspasamak. Jak kayat asyak ti rason. Tapno saan kayo nga agkikinaawatan. Isu asyak laangan ti lumiklik. Ngam daytoy ti ibagak kada kayo. Ipatpadag ko unay ti inayo. Apa yan? Manungal dawan nga agininom kayo. Amangan no agsakit kayo. Umay ka man kit di ka anakan. Tadanggayan nak nga uminom.
Kaya't ko amalipatan ti parikot ko. Uncle, di yo kumabaybay anti salon at yo. Kasanon dagiti negosyo yo, no agsagit kayo. Jak pay mat nga rod unay kabisado a patarayan. Ala, Uncle, husto daytan. Ay ayatok ni Lourdes. Ngam apay adi dapat tsinday ta. Kasanok nga rod ama ipanagnag iti inada ti kinapudno. No didak matikan iti gundaway. Mama, pangaasim, mangan ka kuma, uray basit laeng. Agpupupok kamatlatan diti kwarto. Limlim tagan tama tayo. Gapo iti kasasangit yo. Amo manak ko. Nasakit para kanyang timakit-kitak nga ugali ni Ramila kapsat mo. Diyak kayat nga agbalin na bastos kan awanan mo do. Pinadakal kayo mat iti nasayat. Nga mapayakas jay ti ugali ti kapsat mo. Mama, nalabing adi nalakayat nga agladingin kayo iti udi na. Ngam agpinpin natag kami ken ni Berto. No dagiti sani ko atayo ti pagdanagan nyo. Di na almanan dagita. Gaputa damat negosyo na. Amok dayta, mama. Kat maawatan ka. Maawatak ti marikriknam. Alan mama. Mangan kanuan. Ngamin. Diyak kayat nagsakit ka. Apay, anak. Mama. Ramil, anak ko. Narakop nak. Pakawanin da ko, mama. Nagbutengak lang amin. Nga mga nulukwan na kayo lang ni Uncle Berto. Diyak kaya ta masaktan kayo. Iso nga ingkarik iti bagik. At diyak ipalubos ang mapasamak ti kasta kada kayo. Ngam nagbiddutak gaya, mama. Tagpada kayo gaya manapudno iti tunggal may sakin ni Uncle Berto. Isu asigi. Jakon lapdan ti ayan ayat yo. Tanagkari adi na kanto pasakitan, mama. Agpaiso, anak ko. Di mon kontraan ti relasyon may kin ni Uncle mo, Alberto. Wen, mama. Ipatpatid kayo, nay. Kat kayat kong agsubli ti sigod agaganay gayan nyo. Agyaman anak ko. Uray syakmat, mama. Pabora ko nga uray agkalay sa kayon ka ni Uncle Berto. Win, mama. Takayat ni Manang Gemma ti maki-double wedding. Ang tal nga kaman mo dita, lovely. Tila ibagbagam. Ay na anak ko. Agyaman ako, nay. Diyak mailadawan ti kinaragsak ko ita. Nakaragragsak kag unay, Lourdes. Ta iti mabiit. Agasawa tanton. Agyaman ak unay. Gaputa ka maudyanan na. Imanugot matlaang dagiti anak mo ngagkalay sata. Pagyamanan ta day ta iti Diyos. Gaputa na lawlawagan ti panunot dagiti anak ko. Imanugot ta. Gaputa na panagnakandaan na pudnuta iti tunggal maysa. Wan, Lourdes. Kat agkariak manan. Ayatan ka iti napudno. Aginggat umang-angsak. Data tinaikari para iti tunggal maysa. Gaputa jak narik na ti kastoy nga ayat. Idi kabamban wagak pailaeng. Ay ayatan ka unay, Lourdes. Ay ayatan kamat unay, Berto. Katsapay lang kuma. Tadikan to agbalbaliw. Imanugot metlang dagiti anak ko iti panagkalay sami kini Berto, Mr. Lonely. Impanagnak ni Berto ti kinapudno na kanyak. Isu anaan-anay, anaawat dagiti anak ko nga agbalin. Amay kadwa nga amada. Ita, nalpasan ti kasarmi kini Berto. Katagpada kami anaragsak iti agdama.
Alakastan, katagyaman ak iti panangidramayo, iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Lourdes. Lourdes pagayam ko, husto ti kunada. Awan ubing, wano nataengan itinagan ni ayat. Impaneknek yu dayta, kinimang Berto. Ala, idawdawat ko ang mataginayon ti kinaragsak yu asa nga pamilya. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Lourdes, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.